Оҕо улаатар сааһыгар иитии боппуруоһугар кини аттыгар үгүс киһи баар буолара ирдэнэр. Бу саастарга маннык оҕо кыра да мэһэйи хабаатыннаран, долгуйан, бэйэтигэр сабыллан бүгэн хаалан сөп. Олоххо оннук түбэлтэ элбэх. Маныаха киһи бу үүнэн эрэр эдэр киһини, ыччаты, оҕону сөптөөхтүк иитиитигэр оҕо ис кыаҕын, туругун арыйарга, өйүн-санаатын аһан биэрэргэ, төрөппүттэргэ, учууталларга уонна оҕоҕо бэйэтигэр даҕаны көмө быһыытынан бу педагог-психологтар кэлэллэр. Бүгүн аһаҕастык бу тиэмэҕэ кэпсэтэбит. Ыалдьыппын билиһиннэрэбин Сүрэл Күндээнэ Духов удьуора, педагог-психолог. Оттон бу мин билигин оттон этэн аһардым, аныгы кэмҥэ холобура оттон улаатан эрэр оҕо бэйэтигэр бүгэрэ, сабыллара, туох эрэ тас эйгэттэн куттанар түгэнэ элбэх. Онон бу тиэмэҕэ холобура аһаҕастык биһиги хайдах кэпсэтэн саҕалыахпытын сөбүй? Тоҕо бу маннык түгэн биһиги оҕолорбутугар тиийэн кэлэрий? Бу хас биирдии оҕо бу түһүмэҕи ааһар дуу, эбэтэр бу урукку кэмҥэ суоҕа, бу билиҥҥи эрэ кэмҥэ баар дуу? Так, бастатан туран, чаҕыл күннээх көмүс күһүммүт сандаархай күннэринэн бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Үрдээх интэриэһинэй тема бу. Куттал диэн уустук, ыарахан уонна хас биирдии киһини таарыйар турук. Холобур, ити куттал ханна үөскүүрүй диэн холобур ыйытар буоллахха, бастатан туран хас биирдии саха киһитэ билэр, өйдүүр, үс киһиэхэ үс кут баар, сүр диэн баар. Ону буор кут, салгын кут, ийэ кут. Сүр диэн энергиябыт, күүспүт. Тыын күүһэ. Буор кут диэн бу эппит-сииммит энергията, салгын кут диэн туох баар уйулҕабыт туруктарын, свойстволарын миэстэтэ диэххэ сөп холобур. Холобур, оҕотун үөрэтиэн, сайыннарыан баҕарар киһи булгуччу хайа баҕарар темаҕа запечатлевание оҥоруохтаах оҕоҕо. Өйдөөн баран чаҕылыччы кини долоҕойугар түһэрэр курдук. Отто куттал буоллаҕына бу биллэн турар олохпут хараҥа өттө, минусовай өттүтэ манна даҕатан эттэххэ хас биирдии киһи бэйэтин бары хаачыстыбаларын барытын илибэтэр үтүө өттүгэр, илибэтэр мөкү өттүгэр баҕарбытын да баҕарбатаҕын да иһин сайыннаран кэбиһэр. Кини тулалыыр эйгэтигэр кини хайда дьайыыларга, хайдах эйгэҕэ түбэһэринэн, хайдах сыһыаҥҥа түбэһэринэн. Инньэ гынан, ол гынан баран, оҕо-оҕо араас. Араас ыарахан условияҕа үөскээбит оҕо хата кимнээҕэр хорсун буолар дии. Аһаа, наһаа нарын биримээн этэргэ ылын учалыйтаха тепличнай условияҕа олорор оҕо эмиэ хоргус баҕайы буолар, кыраттан даҕаны уйулҕата хамсыыр оҕо буолар. Ити туохтан тутулуктааҕай диэтэххэ дьиҥинэн эмиэ чопчу бу. Аха, икки полушариебыт функциялара латеральный фенотип диэн 16 тибы үөскэтэллэр. Холобур, бу маннык гыннаххына, бу, например, бу миэнэ уҥа илиим этар улахан тарбаҕым таҕыста, эйиэнэ буоллаҕына хаҥаһыҥ таҕыста. Итаат уже аты биир курдук ууран көрдөххүнэ ньиэхэ удобнай оһох. Удобнай оһох. Аха, бу хаҥас тарбах үөһэ таххыбыта, ол аата бу оҕо Оҕо туһунан кэпсэтэбит. Аха, кыра саастаах оҕо. Бу оҕо даҕаны улахан да киһи бу мэйиитин функциятынан именно тугу барытын олоххо сыһыаннааҕы, киниэхэ сыһыаннааҕы барытын бастатан туран дууһатыгар, эмоциятыгар, чувствотыгар түһэрэн ылар. Ол иһин холор бу оҕону сөпкө ииттэххэ бу наһаа күүстээх уйулҕалаах, наһаа күүстээх ийэ куттаах оҕо буолан киһи буолар. Ол аата уйуктаах уонна наһаа хайдыыга аһаҕас. Оттон маннык же оҕону оҕо куттанар эмискэччи куттанар ситуация холор ыкка түбэстэ. Оҕуска түбэстэ. Ситуативнай куттал буоллаҕына, наһаа улахан түгэн буолан, чаҕылхай түгэн буолан киниэхэ уйулҕатыгар именно долоҕойугар түһэн хаалар бу куттал. Онтон бу куттал инникитин син биир бу долоҕойугар олорор запечатлевание буолбут, кини инникитин кыраттан даҕаны уже куттана сылдьар буолан хаалар. Онтон атын көрүҥэ буоллаҕына, например, билиҥҥи үйэҕэ ити техническэй аргыы эҥин баарынан, ити наһаа күүстээх химиялар, ГМОлар эҥин баалларынан сибээстээн, бу чараас баай эйгэлээх киһи, хахаҕа чараас эйгэлээх киһи улахан бырыһыан. Эптэ тоҕо диэтэххинэ биһи хаамай төрүт норуоттарбыт диэн историяҕа дакаастаммыт тема, оттон бу элбэх киһи билэрэ буолуо, турактар оҥорбут генетическай киһи аймах сайдыытын древотыгар биһиги үс кут сахалар хаамай аллараа бу силистэн сразу үс кут сахалар таххаллар диэбит курдук. Онтон мас үнүгэһинэн үөһэ тахсытах аайы уже үөһэ лабааларга эдэрсийэн иһэр норуот үөскээһинэ. Ол курдук биһиги хака киһитин менталитета үрдээх дириҥ. Ол иһин холобур оннооҕор бу психолог психологическай методикаларынан уруһуйдатан эн көрдөххө, арҕаа дойду дьонноро или бэтэр бу эдэр норуоттар дьонноро хайдара наһаа көстөр. Кинилэр именно бу ийэ куттара хоччо таарыллыбат курдук. Кинилэр скорее салгын куттарынан уонна буор куттарынан олороллор. Буор кут диэн буола бу материальнай туох физическэй эйгэ. Онтон буоллаҕына бу салгын кутуҥ ментальнай, соответственно, холобур төһөннөн норуот эдэр даҕаны хоччоннон бу ментальнай салгын кута күүстээх буолар. Ийэ кута бу чисто киһи сыаннастара диэтибит. Оттон билигин кыратык арыйта түһүм. Онтон киһи быһырга тоҕо төрүүрүө бу орто дойдуга, орто дойдуга төрөөтө диэн этэллэр ботта. Аха, тоҕо диэтэххинэ бу киһи ийэ кутун оскуолата. Ол иһин буоллаҕына холобур театр эҥин улуу үлэ туохтара чулуу дьоннор этэллэр дии. Жизнь это театр, а люди в нем актеры. Ага. Ведут свою роль, которую они, за которую они взялись. Диэбит курдук. Аха. Биир өттүнэн кырдьык кинилэр этэллэрэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ, бу хас биирдии киһи төрүөҕүттэн бу маны өйдүүр эбитэ буоллар. Именно ийэ кут сайдарын туһугар биһиги барытын олоробут диэн. Бу буор куппут, салгын куппут барыта ийэ эрэ куту сайыннараары үлэлииллэр диэн өйдүүрбүт эбитэ буоллар, биһиги олоххо улахан сыһыаннаах буолуо этибит. Ийэ куппутун харыстыа этибит, ийэ куппутун үөһэ этиллибит сыаннастарбытын күүһүрдүө этибит. Холобур, таптал, махтал быдан күүстээх буолуо этэ, куттал буоллаҕына ол махталга, тапталга үтүрүктэрэн уже кыра буолуо этэ. Так, аны туран буоллаҕына чараас эйгэ диэн Холобур, төһөннөн оҕо чараас эйгэлээх даҕаны хоччоннон куттал кини уйулҕатыгар, долоҕойугар ордук түһэр. Холобур, наһаа элбэх ити абьюзердар бааллар дии ити ровно баарына этэн иһэммин атыҥҥа халыйбытым кыратык. Ити абьюзерскай сыһыаннаах дьиэ кэргэттэргэ бу оҕолор төһө даҕаны хорсун, хоодуот күүстээх айылгылаах оҕо да кэллэр бу дьиэ кэргэҥҥэ кини эбэтэр, эбэтэр тостор, эбэтэр күүһүрэр. Итиккиттэн биирэ буолар. Ор, кини анаан-минээн ийэ кута бу маннык дьиэ кэргэҥҥэ кэлэн төрөөн, кини именно үөрэҕи барар. Уйар дуу, уйбат дуу. Ити хаамай улахан киин стадиоммутугар туох да алдьархайдаах тыл да тиийбэт тэриллии буолбут сөп. Аны фотолары көрдөххө, эдэр төрөппүттэр быһыылаах быып-быыкайкаан кыһыл оҕолорун, коляска оҕолорун, уһуйаан саастаах оҕолорун бары дьэ кэлбиттэр дьэ уонна эҥин араас. Дьэ кыһаллыы-мүһэллии бөҕө, айар талаан диэн манна көстүбүт туохтан барыта ынырык. Онно оҕо олорор биир, биир фотоҕа, коляскаҕа үстээх эҥин быһыылаах. Ой хараҕа куттаммытыан, олох наһаа алдьархайы көрбүт курдук көрөн олорор. Бу оҕо дьылҕата уже бу биир эрэ тэриллиигэ сылдьыбытыттан уже дьылҕата тостор кыахтаах. Тоҕо диэтэххинэ кини наһаа күүскэтик долоҕойугар түһэрэн, Онтугар өссө биллиэ бу туохтар диэн ааттыбытый? Араас ынырыкпа страшилка, видеороликтар, киинэлэр, мультиктар ити барыта анаан-минээн оҕо уйулҕатын мөлтөтөр туһугар айыллыбыт эмиэ туспа политическай хамсааһын. Ити косплей эмиэ политическай хамсааһын. Ити Хэллоуин олоххо киирбитэ эмиэ күүстээх политическай хамсааһын. Именно бу норуоту мөлтөтүү киниттэн истигэн аптамаат курдук дьоннору үөскэтии суолталаах диэн мин аһаҕастык этэбин. Эһиги передачатыгар кэлбит киһи буоларым быһыытынан. Сөп, ол иһин буоллана төрүппэт төрөппүт бэйэтэ харыстаабат буоллаҕына ким харыстыаҕай диэбит курдук. Ол гынан баран киһи иһин биир сайдар айылгылаах, ол иһин буоллаҕына холобур психологияҕа маннык диэн өйдөбүл баар. Холобур киһи тугу эрэ хаатар биир бырыһыан итэҕэйбэт буоллаҕына, кини хайдары көмүскэллээх буолар. Кини долоҕойугар оччоҕуна сразу түһэрбэт. Төһө даҕаны запечатлевание ылбытын иһин наһаа дириҥҥэ киирэн баран онно түһэн куул иһигэр хаамыс улахан баай бөдөҥ ыйааһыннаах хаамыска түспүтүн курдук онно үйэтин тухары сыппат. Аны туран ити кутталлар именно сыталлар именно долоҕойго хэптэ. Холор биһи төһөлөөх мин бэйэм психологынан бастакы алта психолог-педагог бу Саха сиригэр Мэҥэ Хаҥаласка баар буолуоҕуттан үлэлиибин. Ону методика эҥин диэн соччоһуоҕа гынан баран иһин биир бэйэбит санаабыт күүһүнэн, баҕабытынан бу билиҥҥээҥҥэ диэри били учителей бывших не бывает, диэбит курдук психологов бывших тоже не бывает. Инньэ гынан буоллаҕына билигин даҕаны иһин биир билиибитин сайыннарабыт, интэриэһиргиибит. Үрдээх наһаа үчүгэй. Мин бу идэни ылбыппыттан адьас астынабын. Холобур, итэҕэл араастаах хас биирдии киһи бэйэтин көрүүтүнэн ханнык баҕарар материалы дириҥник учуонай быһыытынан оҥорон дириҥэтэллэр сөп. Ол гынан баран дьиҥнээх айылҕа итэҕэлэ диэн баар. Куһаҕан булгуччу үчүгэйдээх, үчүгэй булгуччу куһаҕаннаах. Сайын кэнниттэн булгуччу күһүн кэлэр, күһүн кэнниттэн кыһын кэлэр, кыһын кэнниттэн саас кэлэр, онтон эмиэ сайын. Эмиэ күн чаҕылыйар, эмиэ айылҕабыт тиллэр, эмиэ бүтүннүүтэ астыныы дуоһуйуу диэн. Уонна ханнык баҕарар дьыл кэмигэр наһаа кэрэ түгэннэр, итиннэ барытыгар именно биһи тапталбыт уонна махталбыт күүһүн хас биирдии төрөппүт оҕотугар сайыннардаҕына, бу куттала кыайыллар тема буолар. Дьонну гыммакка просто күннээҕинэн буор кутунан эрэ үлүһүйэн материальнай үп-харчы, ас-таҥас эрэ кыһалҕатыгар сылдьар буолан хабыллан хаалбыт буоллаҕына, бэйэлэрэ даҕаны эрэйдэнэллэр, оҕолоро тем более олох байлаах күүстээх уларыйа турар ыарахан баайы кэмнэргэ бэлэмэ суох буолаллар. Ол иһин наһаа элбэх тостуу, ол иһин наһаа элбэх ыарыы, ыарыы барыта ити төрдө. Холор историяны билэр дьоннор бу саха курдук көнө, биир отум тосту кыдьык тээбэт, хаамай экологичнай барытын Ханаҥытый хас эрэ көстөөх сиргэ биир ыал балаҕаҥҥа олорон эрэ балыктаан баран ол күөллэригэр балыктарын атын сиртэн аҕалан төттөрү кутан үөскэтэллэр. Ол курдук айылҕаны харыстыыр дьоннор бэйэҕит билээт хайдахтаах курдук ынырык куттал буолбутай диэн. Кутталы көрүҥнэринэн араараллар психология, конечно, клаустрофобия, ол аата кыракый кураанах кыараҕас сиртэн куттаныы, хараҥаттан куттаныы, ыттан куттаныы, дьонтон куттаныы, итириктэн куттаныы барыта төһө баҕарар ааҕыахха сөп. Ол гынан баран сүрүн көрүҥнэрэ буоллаҕына генетическэй куттал. Ити оруобуна ити туһунан эттим. Биһиги өбүгэлэрбит геннарыгар ити наһаа ынырыктаахай кутталлар долоҕойдорго дьөлө түһэн хаалбыт буоланнар Олохсуйан хаалан олохсуйан аһаа олохсуйан хаалан хаалбыт буоланнар поневоле кинилэр эмиэ оҕолорун да иитэллэригэр ол кутталарыттан бэссэллэр, биэрэллэр. Энергетически даҕаны тылынан-өһүнэн даҕаны. Аны хака барахсан ол абааһы хаама интэриэһинэй кэпсээммит абааһы туһунан батта. Инньэ гынан киһи барыта дьахханан, оҕо барыта куттанан, ону ити эппитим курдук биир бырыһыан даҕаны быһаарыы киниэхэ көмөлөһөр диэтибит Аха. Куттал баар буолуохтаах. Ол гынан баран биир куттал хамнарар, тоһутар, алдьатар, биир куттал буоллаҕына төттөрүтүн күүһүрдэр. Холор мин куттанар буоллахпына куһаҕаны оҥоруом суоҕа да. Куттанар буоллахпына туох эрэ аһара ол техническай аргында иһиэм суоҕа, ханнык эрэ хаспахтарга да бараһатыам суоҕа эҥин диэбит курдук. Бэйэбин көмүскэнэммин өйбүнэн, ханаабынан уже харыстанар кыахтанабын ол кутталбыттан. Ол иһин буоллаҕына ити кутталы оҕоҕо эмиэ кыра сааһыгар булгуччу ханнык эрэ холобурдарынан эмиэ быһааран биэриэххэ наада. Бу хайысхаҕа, бу тиэмэҕэ холобура оҕоҕо ити ол долоҕойугар куттал олохсуйара хаһан биллэрий? Хас сааһыгар? 12-титтэн 16-тыгар диэри улаатар сааһа Ол дуу, ханнык именно сааһа дуу? туох холобур биһи ханнык баар оҕолору кытта Мин, например, бу 35 сыл психолог буоларым быһыытынан биирдэ эмэтэ миэхэ биир консультацияҕа ити два гистэн эриэбит эҥин диэннэр эрийэллэр, үлэлэһэбин. Саһаттан тутулуга суох. Дьиҥнээхтии киирэн хаалбыт куттал үйэтин тухары барар. Дьэ оччоҕуна бу киһи бүтүннүү кутталга бэлэм, тосторго бэлэм, уйан баҕайы, өссө чараас куттаах буоллаҕына, олохтун даҕаны ханнык баарар сааһыгар Үчүгэй баатык баран испит киһи эрэх-турах баай буолан бар ханнык эрэ кэмҥэ иһин биир тустан да хаалыан сөп. Эп. Аны холобур ол проективнай методикалар онно наһаа үчүгүйдүк көрдөрөллөр. Аха. Инньэ гынан буоллаҕына дьиҥинэн билиҥҥи кэмҥэ интернет эҥин бөҕө баар кэмигэр киһи бэйэтин оҕотугар хайдах баҕарар көмөлөһүөн сөп. Холобур бу төрөппүт оҕотун киһилии уйуктаах, кыахтаах, ситиһиилээх киһи гынан иитиэн баҕарар буоллаҕына. Ото бэйэтэ тугунан даҕаны интэриэһиргээбэт буоллаҕына, кини оҕолоругар киһи, конечно, хайыырый? Аһынар. Аха. Уонна кини дьулҕата хайда эрэ буолбутуттан киһи уже соһуйбат. Тоҕо диэтэххинэ, аха, биричиинэтэ иһин биир төрөппүттэргэ баар буолар. Билигин олох элбэхтэ паническая атака диэн бу тугу өйдөбүлү истэбин. Оннук баара, баар да баар уонна. Оҕо оҕолор ортолоругар, ыччат ортотугар итинник да эдэр саастаах үлэһиттэргэ эҥин эмиэ киэҥник тарҕаммыт Приступ курдук. Оннук курдук. Ити, ити туохтан? Төрүөтэ тугуй? Бастатан туран те оруобуна барытын этэн ааспытым. Во-первых, долоҕойдоругар түһэр иккиһинэн буоллаҕына били чараас эйгэлээх. Аҥаардастыы бу полушарияларбыт да фенотибы эрэ буолбакка, ону таһынан удьуордаах дьоннор наһаа элбэхтэр бат биһиэхэ чараас эйгэлээх. Холобур, онтойбут барыта киһи төрөөбүт күнүгэр олох хурулла сылдьар. Ону мин психологияны аан бастаан А4 буллахпытына кыргыттар методика буллум. Семинарды хайыҥ диэн буолааччыбыт хэп. Оннук хайаабыт киһи оны төрүт биричиинэ ханна баарый диэн мэлдьи мин олохтуоҕум диэххэ сөбүй? Сыалым. Төрүт биричиинэтин билэ сатыыбын мэлдьи. Инньэ гынаммын эзотерика, эзотерика диэн дьиҥинэн бу чараас эйгэ, энергетика науката былыргыттан, түҥ былыргыттан ханнык баарар правитель ыраахтааҕы бука бары бэйэлэригэр звездочеттартан хаҕалаан бу чараас эйгэ билиитин быһаарар киниэхэ сүбэлиир булгуччу учуонайдардаахтар былыргы түҥ былыргыттан баччааҥҥа диэри. Ити мээнэҕэ буолбатах. Сөп. Тоҕо диэтэххинэ, итиннэ наһаа дьиҥнээх кистэл. Холойон төрөөбүт күнүҥ наһаа элбэхтик эн тускунан дьылҕаҕын, урукку олохторуҥ туоҕун кармическай сыыһаларын эн бардын кэпсээн таһаарар сөп. Ону холобур оҕо даҕаны киһи даҕаны төрөөбүт күнүн көрдүҥ даҕаны бу, бу киһи чараас куттаах. Бу киһи наһаа түүллээх, бу киһи уйуктаах, бу киһи сир киһитэ. Эҥин диэн киһи наһаа араарар. Ол иһин буоллаҕына холобур дириҥник барбыт психологтартан хайа баҕарар төрөппүт даҕаны, киһи даҕаны, кырдьаҕас даҕаны, холобур мин ааспар кырдьаҕас дьоннор хайдах олоҕу олорбуппутуй, хайдах дьылҕалаабыппытый диэммит бэйэбитин толкуйданан, дьэ туохтан туох тахсыбыт эбитий диэммит эмиэ билиэхпитин баҕарабыт ээ. Аха, инньэ гынан буоллаҕына, бу психология олох аһара дириҥ. Аны билигин холобур мин бэйэм туспунан эттэхпинэ, Пенсияҕа ити пандемия кэнниттэн уураах тахсыбытыгар уурайбытым, конечно, сааһым да ыраах. Инньэ гынаммын биэс түөрт эҥин сыл курдук обычный пенсионер курдук уонна бу психологиябыттан син бир киһи ылайар. Бу уйулҕата ылайар. Аны буоллаҕына тэйэн баран олорон улугурам бөҕө киирэн бардым сеп. Олох ох маннык олоро сатаммат диэммин сүүрбэ сылгалтан хаҥа дьыл кэнниттэн сразу интернекка аныгы үөрэх хайдаа эбитий бу киһи туһунан диэммин үрдээн интэриэһиргээтим. Родология, чакра, чакральная энергетика, психосоматика, ол же нумерология. Ити нумерология били аан бастаан били онно манна барытыгар информация информация диэн били робот курдук буолар сылдьар кэммитигэр түбэһэн хаалбыта. Онтон ыла просто ити ведущий тема буолуохтаах диэн дьиҥинэн ол гынан баран син биир көмөлөһүннэрэҕин. Билиин кэҥээн биэрэр буоллаҕа сөп. Инньэ гынан рекламалаабаппын гынан баран тус бэйэм ити теманы биһириибин. Инньэ гынан именно киһи айылгыта диэн наһаа күүстээх тема буоларын быһыытынан онтон өйөбүл ылабын. Инньэ гынаммын бу аныгы үөрэхтэри Үөрэтэммин сөҕүү диэн сөҕөн, олоҕум мин наһаа интэриэһинэй таһымҥа киирэн, хас биирдии били тоҕуонус сылларга дети Индиго кэлбиттэр диэн баарабыт да? Баар этэ. Аха. Туох ол индиголарый? Бу 2000 сылга оһуобоннук чараас эйгэлээх оҕолор олох төрүүр үйэлэрэ эҥин диэн наһаа күүстээх информация билии бөҕө баар. Ол же курдук ханнык баҕарар үйэлэргэ, олор ведьмы, да, колдуньи, там ведуньи, шаманы, ити барыта хантан кэлбиттэр, ити барыта чараас эйгэлээх, үөһэ эйгэни кытта ситимнээх ийэ куттара гар информация ылар дьоннор. Араас таһымнаах, араас салаалаах. Инньэ гынан бу сүүрбэ биирис үйэлэр үйэбитигэр итинник чараас куттаах оҕолор төрүүллэр. Ону хайдах да гынан хуоххуммаккын. Ону биһиги сэбиэскэй кэмҥэ үөскээбит төрөппүттэр бэйэбит оҕолорбутун эмиэ ол же сэбиэскэй системаны мин наһаа оһуобай убаастыыбын, ытыктыыбын уонна олох идеалым диэбит курдук гынан баран, аха, все-таки ол чараас эйгэ ити диэни биһиги ити куттал эҥин диэни хайдах араарбаппыт буоллаачы дьиҥнээҕинэн. Ол иһин оҕолорбутугар эмиэ оннук таһыттан. Дьэ бу материальнай эйгэҕэ тас өйүнэн сайдыыга, үөрэххэ, үөрэххэ, үөрэххэ диэммит утаарабыт оҕолорбутун. Эп инньэ гынан буоллаҕына били оҕолорбут эйгэлэрэ үөһэ тас эйгэҕэ ордук баран хаалаллар. Аны үп-харчы ити экономикабыт эҥиммит эн ханнык эрэ уустуктардаах буоларын быһыытынан ити темаҕа түһэн хаалаллар. Аныгы көлүөнэ төрөппүттэр инньэ гынан онтон эмиэ ыарахаттар кэлэллэр. Бу маннык куттал оҕо майгытыгар, үөрэнэр, дьону кытта алтыһар дьоҕуругар хайдах ону тугунан дьайарый? Ити туһунан мин уже этэн аһарбытым. Холобур, уйулҕатыгар, долоҕойугар куттал түспүт буоллаҕына, төһө улаханыттан, оны төһө өр дьайбыт буоларыттан тутулуктааҕынан, бу оҕо тосторго, алдьанарга, дьылҕата сыыһа суолунан барарга, улахан сайдыыны кыайан ылбат буоларыгар төһүү күүс буолар. Куттал. Таптал, махтал өрө таһаарар, сырдатар. Итиннэ буоллаҕына бу икки эйгэ холобур иһин биир баар буотта хараҥа, түүн хараҥа, күнүс сырдык. Уонна хараҥа баар буоллаҕына сырдык тэйэн биэр үтүөрүйэр хараҥа, сырдык буоллаҕына сырдык хараҥаны үтүөрүйэр, үтэйэр. Инньэ гынан бу сырдык икки хараҥа икки дьол уонна туох дииллэрий утарсыыта. Дьол, сор. Дьол уонна сор утарсыыта эҥин диэбит курдук ити антонимнар биһи олохпутугар ханна барытыгар баар. Ол иһин итиннэ итирдик эппиэт хоруй барар. Оҕону иитиигэ төрөппүккэ холобура аттыгар дьон баар буолуохтаах да. Эбэтэр бу эппиэтинэс иитии-үөрэтии үлэтэ барыта төрөппүт эрэ дуу? Тулалыыр эйгэ барыта оҕону киһини иитэр. Оннооҕор бу сааһыран бараҥҥын, эн хайдах эйгэҕэ түбэспиккиттэн майгыҥ уларыйар буоллаҕа дии. Холобур, эйиэхэ ытыктабыла суох сыһыаннаах. Ханна эрэ постоянно энигин төгүрүччү тугу эрэ сиилээн-одуулаан эн туох да буруйа суох буоллаххына оннук хаҥарар эйгэҕэ түһэн хааллаххына эн эмиэ майгыҥ тостор буолла. Холобур ити хоруйга итинник. Оттон эн оннук эйгэттэн наһаа истиҥ, чубат бэйбэлэри харыстабыллаах баай сыһыаннаах эйгэҕэ коллективка түбэстэххин сонно тута хайыгыный? Сырдаан, сайдаан, үчүгэй баайы туруктанан хаалаҕын. Оннук туруктанныҥ даҕаны ийэ кутуҥ сайдан киирэн барар, биллэн турар, уже кыаҕыҥ, ситиһиилэриҥ барыта күүһүрэллэр. Киһи оччоҕуна итинник туруктан тахсыан сөп. Хайдах баҕарар. Только билии надо. Итиннэ билии сүүспүн тутуннум ити ум диэн буоллаа дии. Ум диэн холобур тас эйгэ материально-физическэй эйгэ өйөһөп. Разум диэн баар. Киһи ийэ кутун, сүрэҕин, сүрэлин, фамилиям сүрэх, ити ийэ кут диэн, ону душа диэн нуучалыыта. Хоруйан ылбытым. Именно бу психологка 35 осознаннай сааһым барыта ааста, инньэ гынаммын мин оннук хахалыы фамилияланар эбиппин диэн сөп. Аха, инньэ гынан буоллаҕына, оччоҕуна ийэ кутуҥ хайдара быдан күүһүрэр буолар. Дьэ. Хайаан даҕаны киһи информациянан толорунуохтаах. Интернекка бу психология араас өттүнэн барытынан баар. Мин истэн да көрбөтөҕүм буолунай. Аны туран ол же Индига курдук дьонно кыахтаах дьоннор сайдан, били откуда что берется диэбит курдук ситимнэринэн дуу, хантан дуу бииртэн биир арыйыы, бииртэн биир билии кэлэрэ наһаа түргэн буолар эбит уонна наһаа кэҥээбит уонна наһаа дириҥээбит диэн өссө төгүл хатылыыбын. Ол иһин ханнык баарар төрөппүт анал психолог да буолбатах буоллаҕына интернеттэн тугу баара булар кыахтаах. Күндээнэ ыҥырыыбытын ылынан кэлэн бу сүрдээх уустук кэпсэтиигэ бэйэн сахалыы көрүүгүнэн уонна үөрэхтээх отон идэҕинэн психология өттүнэн үс куту кытта бу ситими холбооҥҥун билигиттэн үллэстибиккэр махтал. Мин саныахпар көрөөччүлэрбит бу мантан бэйэлэригэр туох эрэ туһалааҕы билиэхтэрэ, ылыахтара дии саныыбын. Наадыйар киһи булуон да сөп буоллаа дии. Эйигин. Махтал. Оҕо ыгылыйбытын, сабыллыбытын эрдэттэн биллэҕинэ кэпсэтии көмөтүнэн төрөппүт ону билэн исписэлииһи кытта үлэлээтэҕинэ оҕо туругун тупсарыахха чөлүгэр түһэриэххэ сөп. Бэйэ-бэйэҕитин харыстаан аһаҕас буолун, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.